أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الحاضرون، إخواني sidang jamaah salat Jumaah, insyaallah seluruhnya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita awali pertemuan yang singkat dan mulia ini dengan memuja dan memuji Allah serta bersyukur hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas berbagai limpahan nikmat dan karunia yang masih dan terus Allah berikan kepada setiap diri kita masing-masing. Di antara nikmat itu ialah nikmat iman dan Islam, nikmat sehat dan kesempatan, sehingga mudah bagi Allah untuk datangkan kita di masjid yang mulia ini, di Jumaah yang mulia ini. Maka ini haruslah menjadi bagian yang senantiasa kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan selalu mendawamkan, membiasakan kalimah alhamdulillahi rabbil alamin sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalimah alhamdulillah itu terdiri dari 8 huruf, dan syurga juga memiliki 8 pintu. Maka orang yang senantiasa istiqamah dirinya melafalkan kalimah alhamdulillah rabbil alamin, maka 8 pintu syurga itulah baginya di hari kemudian nanti. Ini bisa kita temui di dalam kitab Qurratul Uyun Syarh Ibn Nazmi Ibni Yamun. Kemudian hadirin jamaah, salawat dan salam semoga senantiasa selalu tercurahkan, terlimpahkan
kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Semoga kita, istri-istri kita, anak-anak kita dan segenap keluarga kita di hari kemudian kelak diakui sebagai umat baginda Rasulullah dan mendapat syafaat dan pertolongan beliau di yaumil qiyamah nantinya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah senantiasa kita terus berusaha dan berupaya untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, imtithalu awamirillah wajtinabun nawahih, dengan menjalankan segala perintah-perintah Allah serta menjauhi, menghindari dan tidak melakukan apapun yang dilarang dan diharamkan Allah Subhanahu wa taala di atas cahaya dalil Al-Quran dan Sunnah, dalam rangka mengharapkan ridhonya Allah serta takut akan azabnya Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sama-sama kita ketahui bahwa bertakwa kepada Allah dalam arti senantiasa kita melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya ini sangatlah penting. Karena dengan takwa itulah ada harapan besar. Kita hari ini, kita sekarang ini Islam, dan insya Allah sampai mati kita nanti tetap dalam keadaan Islam, mati husnul khatimah. Oleh karenanya lah ada kalimat yang berhubungan antara takwa dan mati alal Islam. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dan jangan sekali-kali mati kecuali mati alal Islam, mati sebagai seorang yang beragama Islam. Sehingga insya Allah, asal orang benar-benar bertakwa dirinya kepada Allah, solatnya dilaksanakan dengan baik, perintah-perintah yang lain dikerjakan dengan baik, larangan benar-benar dijauhi, bertakwa dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita bisa berharap insya Allah akan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati alal Islam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kesungguhan, keseriusan orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah diawali dengan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinnya hanya kepada Allah, nyembahnya hanya kepada Allah, cintanya hanya kepada Allah, percayanya hanya kepada Allah, bukan kepada selain Allah, bukan kepada yang lain-lain. Kita kadang sudah Islam dari dulu, kadang sudah Islam sejak lahir,
Tapi terkadang masih ada juga yang percaya tentang hal-hal yang berbau syirik, berbau kemusyrikan, kepada hal-hal yang justru itu masuk ke dalam hal menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala dan sebagainya. Masih ada yang percaya kepada selain Allah, masih ada yang berharap kepada selain Allah, masih ada yang menggantungkan harapannya semata-mata bukan kepada Allah, melainkan kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal inti dari ketakwaan diantaranya adalah mari kita murnikan ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, qul huwallahu ahad. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, tidak ada Tuhan yang berhak diyakini, tidak ada Tuhan yang menjadi tempat kita untuk meminta kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setelah benar-benar kita yakin hanya kepada Allah, maka kita tindak lanjuti apapun yang kita kerjakan di atas muka buminya Allah Subhanahu wa ta'ala ini. Mulai dari salat, ngaji, zikir, dan ibadah-ibadah yang lainnya, semuanya diniatkan semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya diniatkan semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kita ikrar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sungguh salatku, ibadahku, manasikku, hidup dan matiku semuanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tidaklah kita semua hamba diperintahkan kecuali ibadah kita hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan full ikhlas, semata-mata ibadahnya seorang hamba karena Rabbnya, karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, segala bentuk ibadah zahirnya melakukan perintah Allah, kalau ternyata tidak karena Allah, bukan karena Allah, misalnya karena pamer, ingin dipuji, ingin kaya dan sebagainya, itu meskipun zahirnya ibadah, meskipun zahirnya takwa, hakikatnya itu adalah kemusyrikan, itu adalah riya, itu adalah menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi takwa yang benar-benar takwa, di samping zahirnya tetap ibadah dan melaksanakan perintah Allah, adalah bagaimana diri kita mampu dan dapat menata hati. Semuanya kita niatkan semata-mata hanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya kita niatkan semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka inilah salah satu kunci selamatnya kita hidup di dunia dan di akhirat nanti, ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kemurnian tauhid inilah, kemurnian keyakinan kita inilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itu juga yang akan menjadi kunci diterimanya, kunci ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita sekalian dan kepada seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian khutbah Jumat yang singkat pada pertemuan yang mulia ini. Mudah-mudahan sedikit yang khotib sampaikan ini
Setidaknya ada hikmah dan manfaat, terutama untuk diri pribadi khatib yang menyampaikan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه أهل التقى والوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين الذي لا نبي ورسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في آبائنا وبارك لنا في أمهاتنا وبارك لنا في أولادنا وبارك لنا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصرنا إخواننا المسلمين ومجاهدين في فلسطين وفي سوريا وفي غزة وفي إندونيسيا وفي كل الزمان وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم المنافقين. اللهم ادفع عنا الغلا والبلاء والوباء والزنا والربا والفحشاء والمنكر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسأله من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.